Lover. Okay.
Oh, Dad! You gotta make it this time. Someone's counting on you. Oh! This time. Okay, pull him in. No, he's wet. Can you build up momentum somehow? Yeah. No, Dad, you gotta wrap it up. Get your hat, Dad, your hat. Gente, Deus! Olha o tamanho! Tamanho! Nós compramos, não compramos essa alface. Lá no Foscarino. Menor! Menor, esse cabelo não! Filma! Gente, tava dentro da alface. Olha só, uma...